isi yose ihimbaza umunsi mpuzamakungu wahariwe abagenda barahagarikwa n'inzego z'ibihugu mu nyuma bakabugwa irengero ryabo. Ishirahamwe Focode ryasohoye itangazo ryerekana ko ako kabi kabishe kabandanya mu Burundi. Naho Perezida Evariste Ndayishimiye yari yavuze mu kwezi kw'indwi muri 2022 kutugwi tugenda turanyuruza abantu twasambuwe kandi ko ico caha kitagisubira mu Burundi, ivyo tubona ku rubuga vyo n'ibindi. Kuva Perezida Evariste Ndayishimiye afashe ubutegetsi, abantu barenga 120 baramaze guhagarikwa canke kunyuruzwa n'inzego z'igihugu, baca barabugwa irengero ryabo. Muri iyo myaka ine Perezida Evariste Ndayishimiye amaze ku butegetsi, abagenda barakora ayo mabi ntibigeze bahagarikwa, nk'uko imiryango nayo yabuze abayo itigeze ishigikirwa mu rugamba rwo kurondera ababo babuzwe irengero ryabo. Mw'itangazo twasohoye uno musi twerekanye ko muri uyu mwaka wa 2024 mu mezi 6 yawo ya mbere hari hamaze kunyuruzwa abantu barenga 25. Aba nabo bakaba bahagaritswe n'inzego z'igihugu, cane cane Service National de Renseignement itigeze isubira kwerekana iyo yashize abo bantu. Ikindi itangazo ryacu ryagarutse ko kuri uno musi ni inyifato ibabaje y'umugwi w'igihugu ujejwe ivy'agateka kazina muntu CNDH, umugwi urongowe na Sixte Vinyini Muraba kuva muri 2019. Mu vyegeranyo bitanu vyose uwo mugwi umaze gusohora kuva muri 2019, nta na hamwe urigera wemeza ko hariho umuntu umwe gusa yahagaritswe n'inzego z'igihugu yongera arabugwa irengero ryiwe, mu gihe nko muri Ndondeza twebwe dufise muri ico kiringo nyene abantu 166 banyurujwe n'inzego z'igihugu bakabugwa irengero ryabo. Ivyo rero biraduteye amakenga muri kino gihe twimirije amatora yo muri 2025, aho abantu babandanya kunyuruzwa ku murindi uteye ubwoba, tugakeka ko mu biheho bizoba vyegereje amatora no mu bihe vy'amatora nyene umurindi wo kunyuruza uzokomera kurusha. Ivyo bikaca bimera gutyo ata mugwi w'igihugu wizigiwe uriho ushobora gukurikirana bene ivyo bibazo. Ni nayo mpamvu mw'itangazo twasohoye dusaba ko ikiringo c'umuhinga wa ONU ajejwe gukurikirana ibibazo vy'agateka kazina muntu mu Burundi, Fortune Zongo, co kongerezwa kandi kigakomezwa. Tukanasaba ko amashirahamwe aharanira agateka kazina muntu abandanya gukurikirana bene ibibazo vy'agateka kazina muntu ko yobandanya gushigikirwa muri ico gihe cose. Muri no tangazo turabandanya kandi gusaba abarundi mu gihe cose bishitse bakamenya ko hari umuntu yanyurujwe ko boheza bagatabaza hakiri kare cyane, kubera ko iyo bikozwe gutyo bitanga amahigwe ko umuntu ashobora gusubira kuboneka kurusha iyo bitakozwe.